Mi no sa precies kon henter e siman ta hinká den otro. Nan a puntra ami pa liderá un debate riba dia 14 di kiko nos ta biba awoki? Juni, ya, 14 di juni, dus próksimo siman. Anto mi ta hopi kontentu, laga mi kuminsá bisa, mi ta hopi kontentu ku di mira ku e debate eigenlijk a kuminsá kaba. Pasobra en bèrdat e diskushon a lanta un tiki stof. Wak, pa ami, ami ta haña, ami ta wak e diferente. Mi ta wak e fe punto di salida, di punto di vista di nos komo hende ku ta biba na Boneiru, ku ta konsumidó di media, ku ta konsumidó di notisia. Lokual ta importante, ora un hende ta wak su media, ora un hende ta lesa su korant, skucha su radio, ami ta haña importante ku e por ta sigur ku e notisia ei ta berdadero anto independiente traha. E sistema den kua nos ta, ban bisa, hinka esei den otro, si e ta ku un emisora, un planta públiko, si e ta via e doñonan di media komershal, manera nos sistema na Boneiru ta awor aki, eigenlijk mi ta kere mester ta e di dos pida di diskushon. E promé pida di diskushon na mi pareser mester ta, oke, kon nos ta yega na un nivel di periodisma, di periodismo den nos komunidat chikitu, kòrda no ta fásil, Boneiru ta chikitu, kon nos ta yega na un nivel di periodismo kaminda e hende por konfia ku lokual e ta tende òf lesa ta e bèrdat, ku e tin un bon separashon entre echo ku opinion, por ehempel, ku e tin un bon separashon tambe entre e eskohonan periodístiko di e profeshonalnan, manera Giancarlo mes, por ehempel, i e doño di e planta, ku polítikonan, ku kompanianan, dus dus hende ku ta paga pa propaganda, por ehempel, ku gobièrnu no por influenshá nos periodismo, anto nos notisianan. Esei mi ta kere ta lokual ta prinsipal, ta primordial. Si nos ta yega na esei, bon, despues bo por papia kon bo ta hinka esei den otro. Den e kuadro ei, mi ta komprondé sí e frustrashon ku sierto doño di kompania mediátiko ta sinti awor aki. Esaki no ta e promé bia ku gobièrnu hulandes ta bin ku un siman di debate, no ta promé bia ku nan ta skohe un kompania di pafó pa bin organis'é. Anto nan mester gasta nan tempu, nan mester gasta nan energia pa un kos ku pa nan mester ta kasi un deja vu.